Hola, ¿qué tal mis amigos de YouTube? Aquí estamos con esta Chevrolet Silverado. Como vieron el título del video, hace ruido. Hay un ruido como de polea. ¿Qué podrá hacer? No sé si se pueden escuchar ahí. Puede ser el alternador, puede ser esta, puede ser allá, puede ser la bomba de agua, ahí se escucha un ruido como que raspa. Miren, voy a apagarla y vamos a quitar la banda. Esto aplica para varios carros. Esto aplica para el carro que ustedes tengan, el carro que sea. Se quita la banda y empiezas a darle vuelta a todas las poleas, y ahí es cuando descartas qué es lo que hace ruido. Voy a apagarla y voy a pausar el video y voy a apagarla. Miren amigos, pues como pueden ver ya quita la banda. La banda se quita de aquí, trae el cuadrito de un Riach, una matraca. Está la bandita arriba, ya le quité. Entonces sí, ahora ya quitas la banda y empiezas a girar y pones atención cuál es el que hace ruido. Mire, sí, definitivamente va a ser este. Mire. Ahí yo le doy y hace así un ronquido. Mire. A ver, no sé si me voy a acercar un poquito a ver si lo alcanzan a escuchar ustedes. Ay. No, pero muy leve, no creo. Ahí se escucha un ronquido, definitivamente va a ser esa, amigos. Se agarran y giran hasta si quieren ver si está desbancado, le mueven esta para allá y para acá, así, el motor de ustedes, algo. Checan todas las poleas. Estas poleas son fijas. Estas le llaman poleas locas. He escuchado que le dicen poleas locas, porque está ahí fija, está loca, pues se puede girar para allá o puede girar para acá. Y el alternador, el compresor. Hay muchos que no saben, la verdad. Me he topado personas aquí que dicen, oiga, el arranque, me dicen, jerga, dije, pues cuál. El alternador es este es el tensor de la banda, la bomba del agua, la loca que le dice, la del hidráulico, compresor de aire acondicionado, este es su clutch y la polea del damper o polea del cigüeñal, más bien conocida. Si tienen su auto y escuchan un ruido en el motor, que una polea, algo, no saben qué es, les recomiendo eso. Quítenle la banda y empiezan a girar de una por una las poleas y se van a dar cuenta. Como yo aquí ya giré esta, no hace normal. El alternador nomás con que le hagas así cuando los valeros no sirven, ronca bien feo. Esta igual. Y esta pues también. No, esta está bien. El jueguito que tiene ella así. Pero aquí que ronca es esta. Le hago así, soy un ronquido. Esa va a ser la buena, amigo. Pues era todo, amigo. Este método como de para verificar si es o no una polea o algo es efectivo, aplica para varios autos, nada más para esta. Esa es la manera más fácil y rápida que yo quise checar para no andar batallando. Bueno, sería todo. Yo voy a cambiar esa bomba de agua nada más, o la voy a llevar a reparar, a ver cuándo me conviene más, llevarla a reparar o cambiar la nueva. Sería todo, amigo. Ahí estamos, hasta pronto.